Malah nih cara Imam Abu Hasan Asadili itu termasuk triknya setan. Sama lihat di Ihya. Termasuk triknya setan adalah mengingatkan seorang muslim ingat dosanya terus. Sehingga dia menutup diri dari semua kebaikan yang berpotensi dilakukan dianya karena mengingat dosanya masa lalu. Kullul qulubi ilal habibi tamil ومعي بذلك شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدا فترى دموع العاشقين. Bismillahirrahmanirrahim. Tilka darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Man jaa'a bil hasanati falahu khairum minha. Wa man jaa'a bis sayyi'ati fala yujzal ladzina 'amilus sayyi'ati illa ma kanu ya'malun. Tilkat darul akhiratu. Utawi mengkono-mengkono kang yaiku perumahan akhirat. Ail jannatu tegese swarga. Termasuk misalnya swarga. Iku naj'aluha. Iku gawe sapa ingsun ha ing darul akhirah. Swarga tak gawe kanggo lilladzina kedhe wong akeh. Lilladzina kedhe wong akeh la yuriduna kang ora ngarepno sapa alladzina. Ora ngarepno uluwan ing menang-menangan fil ardi ing dalem bumi. Uluwan ing menang-menangan fil ardi ing dalem bumi. Oma akhirat tu tak gawe kanggo wong sing zaman ing donya ora kepen menang-menangan fil ardi ing dalem bumi. Kumo luhur bil baghi kelan nglakoni kesesatan. Wala fasatan lan swarga ora tak gawe kanggo wong sing nglakoni kerusakan. Manane kerusakan iku fi amalil maasi, kelawan nglakoni pira-pira maksiat. Wal akibatu te akibat sing apik utawa akhiran sing apik, akibat ke akhiran sing apik. Ail mahmudatu tegese akibat kang dipuji. Iku lil muttaqina kedhe wong sing takwa kabeh. Manane muttaqin wong sing wedi apa wedi iku bawahi ing siksane Allah. Carane wedi bi amali taati kelawan nglakoni taat. Mante sabane wong uja iku teka sapa man bil hasanati. Manane teka swan Allah bil hasanati kelan kaapian. Falahu mongko berhak kediman, falahu mongko iku kediman khairun entuk sing luwih apik minha dibanding hasanah sing dilakoni. Wong sing lakoni apik engko to apa apik sing luwih tinimbang kaapian sing wis dilakoni. Sawabun tegese entuk ganjaran. Bisa bebia lan sebab nglakoni hasanah. Wa wa tsawab iku asyru amsalih, iku 10 lipatane hasanah. Dadi apik sitok untuk lipatan ganjaran 10. Itu luwih akeh lan saterusé. Tapi wa man tisapane wong jaa iku teka sapa man bisa yati lan ngamal elek. Fala ilzamu qoratin wales sapa ladina wong akeh amul kang nglakoni sapa ladina as-sayyati ing pira-pira amal elek illa jazaa ma kecuali piwalese perkara kanu kang ana sapa ngakeh ya amaluna iku nglakoni sapa ngakeh ing ma manane misluhu kecuali sepersis jazae saya di saking apikane pangeran nang amal apik ditulis 10 utawi pinten 700 pokoke 700 nak ngamal elek niku ora dilipat. Dados termasuk fadhole Allah teng umate Kanjeng Nabi niku nak kita ngamal apik, misale salat iku ditulis pinten? Dosa, dosa ngantos 700 ngantos ila sabi mi'ati difin ila atafin napa kasira. Tapi nak kowe ngamal elek niku ditulis sito. Jadi misalnya kita ngamal lelek 10, ambek ngamal apik sitok pun pun. Tapi masalah ini gue Indonesia, urusan di pangeran ora iso matematika. Mulane kula dikonco niku komentar ngeten. Sakjane Gus Allah wis sapian. Masalah sitok. Ngamal lelek ora usah ikhlas wis ditampa.
Jadi kira iso misalnya zina, wah aku zina tapi ra ikhlas. Muga-muga ora ditampa, ora iso. Tetep ditampa. Ana nang ngamal apik, ya bener ganjarane akeh, tapi syaratnya. Syarat kok ngaji aku, syaratnya kan niat golek ilmu. Ora sekedar ngindari napa Mas. Ada kan niat mlaku-mlaku timbang nganggo ora ngaji, ada kan iki. Repot. Jadi ya bener ngamal apik iku ditulis tipe-tipe, tapi ana syaratnya. Misalnya jelas kok ikhlas. Misalnya ikhlas ora sempurna ya lumane sing sempurna. Ngamal elek ditulis itu, tapi mesti ketompo. Problemnya kan mesti napa? Ketompo. Tapi nak cara kula ya muga-muga ora ketompo pisan. Gampang kok, Kang. Jadi soalnya ada akeh setipe sing akeh. Soalnya inal hasanat yudhibnas sayyi'at. Jadi soalnya agar awal elek ape sesuai ra kesel dhewe elek pokoke. Nggih. Pokoknya jelas ngeten tak warai sampean. Tak warai madzhab Syadiliyah. Sampean anut yo kena, ora anut yo kena. Nek ora anut kebangetan ora. Cara madzhab Abdul Hasan Asy-Syadzili, wong ora oleh ngilingi elek. Sing wis kejadian yo khusus. Anggap ae takdir. Sale sampean di masa lalu sing elek, sale opo wis anggap ae lali wis takdir. Terus wong kon eling api ektok. Di rumah tenan. Mulane tarekah Syadziliyah iku tarekah sing ndadekno tiyang niku nyaman. Mulane rata-rata tiyang alim niku selain melok tarekah Naqsyabandiyah niku tarekah niku Syadziliyah. Ngaten misalnya. Oh iki rumah tenan iki kula terangno secara rasional sih. Kula sing jelas gak ada dalile. Misalnya ada orang ketika kuliah, ketika belajar, ketika jabat, ketika sugih pernah melakukan suatu dosa. Taruh saja dosanya itu kelas berat. Kemudian dia tobat. Ya entah zaman belajar, entah zaman kaya, entah zaman di kesempatan. Maksiat itu kan sebagai macam-macam. Kemudian dia tobat. Yang seperti itu taruh saja di Indonesia itu orang 1 juta. Rumah lagi berapa? 1 juta. Gara-gara dia tobat kemudian jadi pengurus masjid atau mubalek atau ikut ormas tertentu yang menyuarakan kebaikan. Itu nak cara ulama-ulama sufi, sebaiknya dia itu lupa dosanya. Makanya itu ada perdebatan Abdul Qasim Al-Junaidi sama seorang pemuda. Ini rumah tenan, awas nak salah paham. Dosa, jadi melintir wartawan. Ngaji kok nopo. Abdul Qasim Al-Junaidi ditanya, syaratnya orang tobat itu bagaimana? Kata beliau karena beliau pas itu saja. Beliau bilang Allah tan sadampak, kamu harus jangan lupa dosa kamu. Hanya selalu eling dosa, gak ujub, gak takabur. Terus pemuda tadi itu menjawab, enggak, yang namanya tobat itu antan sadampak, kamu harus lupa dosa kamu. Walhasil fagadakhinen setelah terjadi dua dialek ini. Setelah terjadi dua dialek ini ternyata Abdul Qasim Al-Junaidi kemudian menyimpulkan setelah saya pikir-pikir yang benar pemuda tadi bahwa syaratnya tobat itu melupakan apa? Dosa. Terus beliau meneruskan ketika fatwa. Ini mungkin ilmu saya agak aneh di depan sampean karena sampean mesti penggemar kalau tobat itu ingat dosa. Kebetulan dosa sampean saking besarnya kan susah dilupakan. Jadi kan angel kali ini. Mergo kegeden no. Jadi ketok-ketokan terus. Wis ketok-ketokan kadang kepengen meneh, jadi malah angin lali gitu. Wis jujur aja biasa, pangeran gue furrotim tenang ngoni, itu nerangno ilmu. Setelah pemuda tadi mire gitu, jauh gitu, fabak dakhinen ini. Abdul Qasim berkesimpulan, setelah saya kenangan ternyata benar pemuda tadi. Fa inna zikrul jafa fi halis sofa jafa. Kalau aja apal takbirin. Fa inna zikrul jafa fi halis sofa jafa. Karena mengingat sesuatu yang keruh di saat Allah sudah membersihkan kamu adalah bentuk kekeruan yang lain. Ya, bentuk kekeruan. Ya. Jadi misalnya ini contoh gampang. Saya punya orang tua. Di rumah lagi saya punya orang tua. Kemudian orang tua saya tadi
ngasih saya makan, ngasih saya tempat, ngasih saya uang jajan. Selama ini bertahun-tahun reputasi beliau ya begitu. Suatu saat saya 3 hari gak dikasih makan, gak dikasih uang jajan, terus dibentak-bentak. Terus kemudian pulih lagi, jadi baik lagi, normal lagi. Ketika normal lagi itu terus kamu nginget-nginget peristiwa 3 hari yang dibentak-bentak, yang tidak dikasih makan. Itu buruk sekali. Karena berarti kamu mengingat-ingat sisi nopo buruk. Padahal puluhan tahun baik-baik saja. Nah artinya begini. Semua yang terjadi di alam raya ini kersane Allah. Allah ngersakno kowe tahu salah, ya iku ya kersane Allah. Allah ngersakno kowe tahu maksiat, ya kersane Allah. Kemudian Allah ya saiki ngersakno sampean salat subuh, salat zuhur, ngaji, kadang istighfar yo nangis, istighosa yo nangis, macam-macam lah sing keren-keren niku. Terus kemudian Anda men eling dosane tok, iku koyo orang regani pengiran. Wong pengiran saiki maringi apik kok kowe eling elek. Makanya kata Abu Qasim Al-Junaidi, fa inna dzikrul jafa fi halis sofa jafaun. Mengingat masa keruh di saat Allah sudah menjadikan Anda ini menjadi keangkuhan tersendiri. Ini penting kalau aturaken. Itu sudah jelas itu ada teks itu di Risalah Al-Qusyairiyah. Risalah Al-Qusyairiyah termasuk kitab Thariqah panduannya semua ulama. Berkah roh Risalah Qusyairiyah rapat ulama. Jadi syarat ulama Thariqah itu tahu ngaji sih kitab Risalah Al-Qusyairiyah. Mulane akeh jeneng kiai jenenge kiai no Qusyairi mergo tafaul kitab napa Risalah napa. Di situ karena semua mazhab ada, mazhabnya Abdul Qasim, Sari As-Sakoti, Ma'ruf Al-Karhi, semua mazhab itu ada di situ. Mbon iki rumono riyen. Mbon itu aturan dalam ilmu tasawuf. Kemudian lalu cara melupakan dosa gimana? Caranya ora usah dosa ku lalekno. Kowe istighol bi azamatillah. Saya ulang lagi ya. Anda istighol bi azamatillah. Kemudian dengan istighol itu dengan sendirinya dosa, perasaan berdosa itu hilang. Terus dosa dari masa lalu yang dihilangkan Allah. Jadi misalnya begini. Anda pernah maling misalnya, atau pernah apalah. Nanti kalau ingat Allah itu jadi redaksinya gini. Alhamdulillah alladzi salamani minas zina. Alhamdulillah alladzi salamani minas sariqah. Alhamdulillah alladzi salamani minal liwat. Dan seterusnya. Ya Allah, alhamdulillah zat sing sange rahmane nyelametno aku saking zina. Zat sing sange rahmane nyelametno aku sangka maling. Jadi yang kamu ingat ini Allah. Terus di antara sifatnya Allah Ta'ala menyelamatkan Anda sekarang dari zina, dari maling. Paham sih kalau maksud? Dan itu Anda baru tobat yang benar karena di Quran hanya ada fadhkuru wa dzikran katsira ora ono wong kon eling dosa. Sing ono kon eling Allah, tak warai logika. Eling Allah sing tenanan nah di antara sifatnya Allah nyelametno kowe sangka dosa. Tapi karena eling dosa kan wiridan ngene. Lha opo aku tau zina barang, lha opo tau maling barang. Lha iku sanate konti wiridan model ngono. Paham nggih? Lho paham tenan to terang to ora? Kena eling dosa berarti wiridan misalnya ngono yo, madhep kula. Lha opo tau zina barang, lha opo tau maling getun aku. Ora bakal tak baleni getun. Malaikat nulis iki wiridan opo kok model ngene. Paham? Beneran paham tenan to ora? Lah iya sing bener wiridan nyebut apa? Ya Allah matur nuwun Gusti, jenengan nyelametno kula sing nate berdua sakniki kula pun sae. Jenengan maringi kula istighfar, maringi kula salat, maringi kula seneng kiai. Alhamdulillah Gusti jenengan slametno saking masalah. Kula nggih nyuwun dislametno teng masa depan. Lha iku wis bener eling apa. Meskipun di antara Allah nyifati Allah nyelametno kowe sangka dosa. Tapi bener kowe sesuai perintah Allah fazkuru ala Allah, wazkuru wa dzikram. Ora ono ning Quran. Mulane kadang-kadang wong sufi ku goblok. Mergo wong sufi ora pati iso ngaji. Wong kudu eling dosane. Nah eling dosane ben gak ujug. Ora ana ning Quran wong kok kon eling dosa ana ning Quran fadhkuru dzunubakum la'allakum tuflihun. Ora ana. Eling dosa menak meroke. Paham sih kalau maksud. Mulane ngaji butuh sanad. Terus riyen napa guru-guru kita niku gak nyuwun kitab nyuwun thariqah, ijazah thariqah. Terus minta ijazah thariqah. Terus kalian Sayyid Umar Sato KKE sing aran Sayyid KKE Sayyid Abu Bakar Sato sing aran Yan Abdul. Niku
Kowe ora usah toriko. Cuma kowe kudu sinau kitab Ar-Risalah napa? Al-Qusyriyyah. Lan kula nu gadah kitab Risalah Qusyriyyah yen mbah-mbah kula nggih sinau Risalah Qusyriyyah. Di antarane ana dialek itu. Ya, terus ana dialek wong iku nak tau dosa. Iku ora oleh eling dosane, kon eling apa? Mergo sing ana syariat wong kon eling. Mulane wong nek sentuh Islam, dadi Islam. Wong dadi Islam berarti tau kafir zaman sahabat. Zina be kafir gede di sana. Dosa kafir. Jadi ora ana sahabat bakas kafir terus. Tapi domuni alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Laqad ja'at rusul rabbina. Jadi yo eling mo eling pangeran ya Allah matur nuwun Gusti jenengan maring hidayat kula. Umpama ora ana jenengan kula ora entuk hidayah. Misalnya dalam konteks kafir seperti itu, dalam konteks zina maling seperti alhamdulillah jenengan nyelametno kula saking zina saking maling. Umpama ora hidayah jenengan kula ora iso selamat. Yo eling apa? Meskipun di antara eling Allah itu Anda mensifati masa lalu Anda. Tapi kan orientasinya eling. Iku bener. Mohon aku yakin nggih. Mohon sampean saiki anu kula yakin nggih. Buat sama jawab, nggih yakin nggih. Yakin. Oh yakin. Nah, itu yang jelas ada dalilnya. Sekarang yang ketiga ini dalil yang dibuat ulama. Saya ulang lagi, ini yang ketiga dalil yang dibuat ulama. Dan itu kita pun harus percaya meskipun tidak ada Quran hadisnya. Karena kita yakin ulama membuat dalil itu ya minal kitab wa sunnah pasti disarikan dari Quran dan hadis. Misalnya saya tidak beda. Orang yang pernah dosa itu di Indonesia misalnya 2 juta ada enggak? Apa 100 juta sejumlah warga Indonesia? Enggak jawab mau. Lah, berapa Mas? 2 juta. Mulai itu 2 juta kalau dia ora tau dosa. Lebih. Enggak, umat Islam di Indonesia berapa juta? Benar? Buatan 3 bulan itu berapa? Benar? Saya Islam tok. 250 juta. 220 juta. Wes. Yang calon mubalek, sing dai gitu, sing rotok nyai, serontok. Ndak, anggap saja 2 juta. Berapa? Pirang persen tuh dai, misalnya saat kampung kini loro sama penduduk 1000 berarti berapa persen? 1%. Berarti pinter nih, nah sama orang atau 2 juta. Oke, 2 juta itu rontok kiai misalnya. Kalau semua orang menahan diri tidak ngurusi masjid atau tidak dakwah atau tidak melakukan kebaikan hanya dengan alasan tahu dosa. Aku mau ngandani wong aku dhewe tahu dosa. Aku mau ngurus masjid aku dhewe tahu dosa. Awakku dhewe urung resik, mulane aku mau ngiyai mau mulang. Berarti kita membatalkan 2 juta orang yang mestinya potensi dakwah. Sementara sing ape ngedar narkoba ora kepikiran gagal, ya ora kepikiran dosa. Sing ngedaro sidi porno ya ora kepikiran dosa. Sing ngedaro kemaksiatan ora kepikiran dosa. Mulane Imam Ghazali marah besar, semua ulama marah besar. Siapa yang mensyaratkan seorang kiai itu dai harus steril itu khawarij, gento. Karena kalau itu disyaratkan, enggak ada mubalek, enggak ada dai karena semua orang pasti pernah. Mau sombongnya Mustafa darah yang Indonesia itu orang juta, ini sejumlah orang Islam. Rungokno. Paham ya? Mulane Syekh Nawawi, Imam Nawawi sekarang muhadzab juga Syekh Nawawi ge logika ngeten. Tapi kenapa ada ayat atak murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum? Itu masalah ahli kitab, bukan masalah kita. Kebaikan itu tanpa syarat sudah baik, tanpa berdasar masa lalu. Rungokno ge, kebaikan itu selalu baik tanpa berdasar nopo? Masalah. Misalnya ngeten. Kowe wak sudah motor tau tiba, rungokno tenan. Wak sudah motor tau tiba mergo gebut. Oke, tiba. Suatu saat tiba lagi mergo gak hati-hati ana jeglongan atau kepleset tiba. Berarti Anda punya masa lalu yang buruk, gak hati-hati akhirnya jatuh. 2 kali lagi napa? Yang ketiga gara-gara kedelok cewek gak konsentrasi jatuh. Berarti sudah 3 kali. Keempat gara-gara ngelamun pikir utang jatuh 4 kali. Oke. Apakah bisa saat Anda punya trauma jatuh? Ya jatuh kan kalau dalam konteks maksiat kan jatuh dalam maksiat. Berikut sono sepeda motor jatuh, kepleset. Terus gue mau nulung.
Aku dia tahu jatuh. Wah saya enggak orang yang steril dari jatuh, maka saya tidak perlu nolong orang. Itu logika geblek apa gendeng. Artinya malah nih cara Imam Abu Hasan Asadili itu termasuk triknya setan. Sama lihat di Ihya. Termasuk triknya setan adalah mengingatkan seorang muslim ingat dosanya terus, sehingga dia menutup diri dari semua kebaikan yang berpotensi dilakukan dianya karena mengingat dosanya masalah. Dan itu min wasa isi syaitan, itu termasuk was-wasin apa? Padahal kalau di logika secara analogi tadi, apa orang yang pernah melakukan kesalahan dalam naik sepeda motor, kemudian dia tidak perlu menolong ketika ada orang yang jatuh dari jembatan. Misalnya saya anak tiba ning ratan. Dulu langsung roh pertama aku copet. Terus dia mendingin, copet aja nulungi anakku kowe ora bersih, ora oleh nglakoni barang apik. Kira-kira anak ditulungi copet pas tiba ning ratan, ki muni matur nuwun to. Apa kowe muni syarat sahnya menolong orang jatuh 1, tidak pernah mencopet, 2, tidak pernah zina, 3, tidak pernah dosa. Wah, ya ora wong tulung. Hanya kebaikan akan selalu baik apapun masa lalu Anda. Dakwah ilallah berjuang akan selalu baik apapun masa lalu kita. Tapi ngomong khawarid gaya agama dadi ruwet. Syarat kiai ra tau dosa, ra tau salah, ra tau ngene, ra tau ngene. Ya wong mati iku ora tau salah. Mulane dawuh Nabi al-khawarid sarul khalqi wal khaliq. Sing rusak umat kuwi wong khawarid. Wong khawarid itu wong sing gak mau menerima kesalahan manusia, gak mau menerima kekurangannya. Wong khusyuk-khusyuk. Dawuh Nabi nak salat ngalang-ali salate para sahabatku, nak poso ngalang-ali posone. So, tapi tekelek kelakuane. Yang mulane sampean ngaji be ulama, aja ngaji be wong soleh padang goblok. Soleh wae ora karu-karuan iki gobloke ora. Nane jare Imam Muslim sing aran Sahih Muslim. Kowe kudu percaya be ulama aja wong soleh. Wong soleh wajib dihormati ra kena mbok gobloke ora karo. Sampai Imam Muslim nyitir kata-kata lamnar sholihin akdzaba minhum fi syai'in akdzaba minhum fil hadis. Aku rong delok wong soleh tukang bodoni kok bodoni ketika mengutip hadis. Ya ora niat bodoni tapi gara-gara ra ahline dadine bodoh. Nah, Imam Malik dawuh luwih ekstrem meneh. Saya di Madinah ketemu 100 orang soleh semua. Kalau dipercaya ngelola Baitul Mal pasti tidak korupsi sama sekali. Terus ditanya sama Imam Malik, kenapa Anda tidak mengkaji hadis dari mereka? Laisu min ahli, mereka orang soleh tapi gak roh ilmu blas. Tapi kita harus hormat ya, sama orang soleh harus hormat. Tapi kalau ilmu itu baru sama ulama, karena mereka kadang tidak diperhitungkan. Ya jajal aku sama orang soleh atau ngaji, pengen orang masjid, sholat qobliyah, ba'diyah, puasane ngeduk. Sampean takoki, Mbak, sami-sami anak lanang kayak gitu, itu warisannya sebundi. Ya podo-podo anak itu, podo wae. Padahal jelas cara Quran di Zakari misuhatin. Stingo. Mulane wonten kata-kata fasadun kabirun alimun mutahaddiku tapi wa akbaru min jahilun mutanassib. Dunia rusak ana wong alim tapi fasik. Luwih rusak meneh ana wong bodho tukang ibadah. Mergo wong bodho tukang ibadah nak fatwa itu dikira benar karena dia soleh padahal melingkar. Fatwane napa? Kan ada guyonan itu masyhur. Jadi ini penting kula aturaken. Kula baleni malih iki. Kalau Anda mensyaratkan seorang dai atau kiai atau ulama itu tidak punya masa lalu yang buruk atau semua masa lalunya steril, berarti Anda membatalkan 2 juta orang sing dakwah ilallah. Padahal dari 220 juta tadi yang dakwah yang ngurus agama orang juta wong. Sementara pengedar narkoba maksiat berjuta-juta tanpa ada syarat. Sing dai butuh lisensi. Wong menawa lisensi kok kemenang malah ruwet meneh kok ono aja iku malah butuh lisensi sing lisensi ra mesti steril malah. Aneh-aneh wae. Mau dai kok butuh ya nak di ide ora usah aneh-aneh, nak nggo kegiatan dadi menteri ya Allah tapi ora usah aneh-aneh. Ya pantes-pantes e mosok dadi pejabat gak duwe ide kan yo lucu dadi gak ide. Ya tapi ya aneh wae, mosok
Ketika pulang ini terus mulang disemprit mana lisensinya. Karena sing lisensi, pulau lisensi itu semua kita praiso apa? Ngono kayak lisensi, wong musim modern bulat. Kalau beli ini malah itu. Jadi sing wajib wong Islam eling Allah, eling dosa. Nah eling Allah benten, rasanya benten. Misalnya Anda punya masa lalu buruk, terus ya Allah matur nuwun Gusti. Kalau saja tidak rahmat Engkau, maka saya tidak selamat dari dosa itu. Yang kamu puji itu kan Allah kan. Dan wiridan alhamdulillah alladzi hadana li hadza iku wiridan sing mesti diganjar pengiran. Malaikat nyatete ya jelas. Karena kalimatnya jelas, sanate jelas, silsilah itu. Ya, tapi nak kowe mau ning jero kamar terus di masa lalu tahu nakal. Ya apa ngono tak lakon, getun aku. Ya Allah getun aku. Kalimat ya Allah getun aku. Lha apa tak lakon. Malaikate nulis iki. Dikategorikno misoi ra misoi wong. Dikategorikno wiridan gak kalimat thayyibah. Bingungno to. Paham ya? Terus niki penting kula aturaken. Mana dari Imam Ghazali nah ono wong nyarat no sterile para dai lawul khawarid. Napa? Di khawarid itu ceritanya ngeten. Bayangkan dunia itu steril. Jadi khawarid zaman Nabi jenenge sinten iki? Dzul Khuwaisirah, sinten? Dzul Khuwaisirah nak salat ora ono sahabat salate sekhusyuk Dzul Khuwaisirah. Kabeh sahabat kalah, posone kalah. Sekali maca Quran suwengi. Lanjut saya mau ngapal Quran yo oleh seneng tapi ora bangga teman-teman. Yen sing lawan Nabi wong senengane maca Quran. Tapi ora dihayati, mboten napa? Pun walhasil di perang Hunain, rumono tenan di perang napa Hunain. Itu Nabi dapat ghanimah banyak. Entah gimana logika nubuah loh ya. Orang-orang Ansor yang lama menolong Nabi mati-matian itu enggak dikasih sama sekali. Padahal mereka berjuang mati-matian ketika Nabi diusir dari Mekah yang rumah sinten. Ya. Sementara orang Mekah yang baru Islam hari itu dikasih banyak oleh Nabi. Paham ya? Terus sahabat yang orang-orang Ansor, orang-orang Muhajirin itu kan sampai husnuzon sampai Nabi. Semua yang dilakukan Nabi pasti dapat baik. Sudah enggak dikritisi sama sekali. Ini orang ini datang. Faja'a rajulun ghairul ainain. Kasul lihiyah, ada orang datang meripati cepung, jenggote yo tebel, terus mendelik, terus tanya, "Ikil ya Muhammad." Malah rata sebagian riwayat kata-katanya gini, "Ittaqillah ya Muhammad." Iya gitu jawab. Tadi Nabi jadi kon takwa, ketuane takwa jadi kon apa? Wah ngenyewok. Ijak muni ngene, fa wa ma hiya qismatun urida biha wajhu. Piye gitu. Iki pembagian aset ma urida biha wajhu sing ora golek ridane Allah. Kan Nabi dikomentari, melakukan satu pembagian sing gak golek. Piye? Lan rata-rata kiai nanti santri khusyuk nemen-nemen iki ora seneng. Alasane masuk akal. Pertama sing wani Nabi wong khusyuk. Mulane Mbah Mun bapak kula kuwi dene bapak santri khusyuk. Perkara itu dhisik sing wani Nabi ya santri khusyuk. Anu Mustafa tak amui terus saiki malah kebablasan. Malah wianan, Pak. Bareng tak larang khusyuk malah terus wianan wah karo-karuan. Wes. Nabi itu takok. Nabi masih ceria, masih santai. Masih guyon Nabi. Fama ya'dilu di dalam akun adil. Nabi masih. Nah aku adil, sing adil itu sopo. Maksudnya Nabi, nak darah aku adil satunya, sing adil sopo. Aku itu dipercaya langit. Ayak manunillah ala ahli sama. Wong sak langit itu percaya aku. Masa aku ini bumi ra percaya. Karena Nabi jawab gitu itu terus mau ngeloyor miring. Pas miring Nabi komentar. Yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yajawizu hanajirahum yamruquna minad-din muruqas sahmi minar ramiyah. Anak turune wong iki sok ben senengane maca Qur'an, tapi Qur'an ra mlebu ning ati. Mereka keluar dari Islam kayak keluare anak panah dari busurnya. Tapi Nabi yo unik. Ketika Sayyidina Umar usul, Khalid bin Walid usul, apa saya bunuh ya Rasulullah? Jangan. Dia Islamnya hebat, maksudnya sholatnya hebat, rasanya hebat. Kena mata ini darahnya aku mata ini podo aku Islam. Dan seperti itu. Oke, sekarang sama tak beda. Ini rumah nonton. Logika nubuah itu beda dengan logika LSM.
Kalau logika kita, mulane aku khawatir sampai nih rodok khawatir iki ngono tenan. Mboten justru tak terangno ben rapati khawatir. Misalnya Mustafa daerahno saya lama. Nanti jika mulai ireng sampai putih gitu, paham ya? Paham ya? Mulai melaku di banter sampai ke semunuk-munuk, suwi. Terus harusnya yang lama berbakti itu ya lebih banyak mendapat, yang baru berbakti sedikit mendapat. Kita pun punya logika itu. Makanya kita ini jangan-jangan ya bermental nopo. Tapi logika nubuah ada seperti itu. Orang-orang Ansor ketika pertama Nabi datang itu sudah menolong Nabi tidak sama jawab saja. Sudah. Sebelum Nabi dapat ghanimah sudah sering menolong. Kalau sering menolong Nabi itu posisinya itu heroik apa pasen? Heroik. Dari bermental heroik menolong, memberi. Itu hebat. Nabi itu tidak ingin status menolong, memberi heroiknya orang Ansor kemudian batal berpuluh-puluh tahun. Zamane orang Ansor bermental memberi, menolong, heroik terus. Barang Nabi saiki sugih dikai dari mental memberi menjadi diberi. Itu kan berarti Nabi merendahkan orang Ansor sangka mental heroik menjadi manja, menjadi pecundang, menjadi murahan. Kowe kepengen ana wong biasa mulya memberi kemudian murahan menjadi diberi. Sementara orang-orang Bedui sing baru Islam nak Arabi Saif ra gelem Islam disebut mu'allafati qulubuhum. Lare dari Nabi wong-wong Ansor kuwi imane wis kuat sehingga gak perlu tak servis. Sementara orang Bedui nak ora tak servis ora gelem Islam. Itu logika nubuah. Makanya logika nubuah itu enggak sama dengan LSM, enggak sama dengan kita. Logika nubuah itu jelimet. Cara kula ada anak 5 kok sing si loro iku biasa nulung kula, aku mangan ditatakno. Malah jarang tak kei dhuwit. Karena ini sudah biasa hero, bagus. Ojo sampai wong sing biasa pahlawan malah mbok didik dadi pecundang, dadi murah. Makanya banyak kiai itu yang misalnya kiai kok duwe pengikut sering ngekei dhuwit. Ya ben biasa ngekei ben ngekei. Kowe nek dhuwit ora usah wales kayak wong liya sing fakir. Mergo nek sing biasa ngekei mbok kae terus leren sedekah. Wah, wis dikai iki kuwi sugih terus leren malah ra sido ngamal dene. Iku logika nubuah. Logika apa? Nubuah. Jadi logika nubuah itu unik. Kita baleni malih logika nubuah itu unik. Sebab itu dengan logika nubuah ini Islam akan terkawal ila yaumil qiyamah. Misalnya saya zaman mondok sarang wis mulang. Saya kira untuk mapan iso di dhuwit ya mulang. Pokoknya pikirannya itu mulang, memberi umat. Wes aku nggak mau tahu bahwa mati orang yang tahu diri itu penting. Sekali saja, misalnya taruh saja gini ya, ada banyak juga kan santri zaman pondok seneng mulang. Padahal orang sing gaji mulang. Bareng roh rasane dadi mubalek. Suatu saat pidato sangoni 1 juta. Hari kedua sangoni 1 juta. Dalam pentas ketiga 1 juta. Wes sehingga lama-lama terbayang jenenge pidato untuk 1 juta. Suatu saat cependok wong medhit sangoni 200.000. Wah, semane gak mergani wong. Biasanya 1 juta aja. 200.000. Oke, itu basaria sah. Wong nabi wae kliru Allah sah. Pertanyaannya adalah, zaman bertahun malu mulang ning pondok orang tuh duit kok ya ora apa-apa. Saiki bareng sering tuh duit 1 juta. Untuk 200.000 kok apa-apa. Biasanya 1 juta kok. Mestinya kalau dia waras cara berpikir gak ngono. Wingi untuk duit 1 juta. Berarti hisabku tambah 1 juta. Wingi 1 juta hisab. Iki 200. Alhamdulillah hisabnya menurun jadi 200.000. Itu nak nubuah. Mergo kabeh donya kok ono hisab. Berhubung gak diutak nubuah, pikirannya 200.000 itu sithik, nak 1 juta. Nah dene diutak nubuah, 1 juta itu hisabnya akeh, 200.000 sithik. Nak sing blas malah blas. Lah kula termasuk kiai sing jek duwe utak nubuah, mulane jek waras kula. Mbok sampai kapan aku ora ro waras kula sampai kapan to. Tapi aku berusaha waras. Obat wijek paham kowe. Pasti obat wijek Quran hadis niku obat ulama ngene kok. Mulane harus ngaji aku saiki ya. Senajan kowe oleh salah, mbok latihan logika nubuah. Ki nek dadi kiai tukang pidato disangoni yo gelem pancen rezeki wis gelem gak apa-apa. Tapi kowe di logika nubuah sehingga sangoni 1 juta waduh hisabku apik. Sangoni 300.000 alhamdulillah hisabku menurun. Ana sing ra nyangoni blas alhamdulillah tanpa hisab. Sehingga kowe wis ora terprovokasi terdikte oleh duit. Tapi nek perlu tak duit kapitalis.
gak ngergani wong kampung kene. Medhit kok. Nganti ngono. Mesti lha kok nek pangeran kita kok kowe piye? Wong goblok kok nganti ngono. Hisab kok jaluk akeh. Padahal dene nang ngaji. Donyane jenengan hisabe kathah. Mulane kata-kata sedekah ben kringakno hisab. Lho sing ngajari wong percaya hisab Pak Dekne. Bareng digem dhuwit ana hisab seneng. Lha iku geblek ta. Sampeyan rapati paham to mergo kesuwen. Tak tobatno tenan sampean bengi iki, paham. Wis seneng hisab apa seneng dhuwit? Aku jawab lagi. Maksudnya hisab lah diakeh. Kan kita ini kan kadung di keyakinan, nah ana dhuwit ana hisab to. Yakin. Berarti dhuwit gede hisabnya tambah gede. Nah cilik. Iku logika nubal kita latih. Lan kula nu rapati ro dhuwit gede cilik wis rapati ro. Sepodo wae, sepodo mari hisab. Uang kudu terlatih dengan logika nubuah. Ya logika nopo? Kok piye-piye sampeyan niku balikne pangeran. Dia balikne pangeran wis mesti nomor siji hisabahum. Lan kon ndonga robi hasibne hisaban. Aku ben hisaban yasir, salame template ya rapati kabiro kudu nopo yasir. Lan kula termasuk kiai sing angel diundang pidato. Perkarane niku wis mare wae wonten sing ngitung den rong wulan to Innova. Kalau niku ya ora apa-apa rezeki ku ya oleh tapi ngerti yo nek niku ono napa bisa. Jadi akhirnya kena pidato niku iso. Kulo bolak-balik diundang ning kabupaten, mboten teko. Nggih tahu teko pisan, tapi wonten tiyang desa dhuwur gunung diundang teko. Ditakok iki. Gus, diundang sing praktis ra teko ning desa dhuwur gunung jeneng teko. Kowe ora rasane dadi ulama. Perkara nek adalah hisab Allah. Montuk etelo yakin dan telo. Ada aku ngomongin dengan bojo, iki rak malaikat jek ngisap cah mentalane biang. Cek mentalane jek. Yo wong telo sak-sak kae kabeh apa. Senduwe kuno, wong lugu-lugu. Kulo ge seneng mawon. Tapi kulo kadang-kadang gitu, dan kabupaten gitu. Mereka nak teko belas kesane gede wae. Nak teko terus juga mereka paham jadi ini wis. Di soalnya tengah-tengah urip iku wis terlalu wis biasa.